Ɛn walɛ cä luny jɔk kɛ riɛk ɛn dɔ̱ŋ ci gaat kɔn jek kä Mayom County. Riɛk ɛn ci gaat kɔn jek. Ɛ mi cɔal i̱ Nuäär ɛ jɛn ɛn thuk kɔn kiɛ jɛn ɛn luk kɔn kɔn diaal. Mi tëëk ram mi diw ɛ walɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cɛ maar kɛ raan Bentiu, cɛ maar kɛ raan Pangak, cɛ maar kɛ raan Jikäny, cɛ maar kɛ raan Lɔɔkä. A walɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ciötdɛ mɛ whether nhɔk jɛ wala lo̱k jɛ. Maari yɛn ɛ kɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱. Kä jɛn ɛn thuk kɔn ɛn walɛ. Ko bi raan a guic i̱ ciɛ cɛ ti thi̱n. But today bi ben kä ji̱ run. Which is ɛ mi gɔaa kä jɛ. Ɛ mi gɔaa mi guic kɔn mi dee kɔn ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ katdɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ mi ca nɛy ku nyuɔ̱th ɣöö maar nɛy kärɔɔda. A maar nɛy. Kɛ ɣöö cɔal nɛy i̱ gaat Nuääri. So I can do my best. Ko ci kɛn ɛ lat cieŋ ëëdan ci dɔ̱ŋ dee kɛ lat ni jɛ kä ji̱ Nathɛr kärɔɔdiɛn kɛnɛ ji̱ Wulaŋ. But ci jɛn kɛnɛ Jikäny kiɛ Gaajaak kä Maiwut. But ɛn tämɛ cɛ kɔn diaal luk. Mi nyuuth jɛ ɣöö nɛnɛ ɛn gua̱ndan ni Nuäär. Mi guic raan nɛnɛ ni ɣöö nɛnɛ nanɛ lɔ̱ŋ Nuäär kɛ kar, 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 kar. Kä ki̱ni ciöt mi just umbrella. But ɛ ciöt mi näk kɔn, kɔn diaal. So we need to love each other. Banɛ rɔɔda nhɔk. Mi gee jɛ ni wänɛ ɣöö ciötdɛ mɛni i̱ thɛlɛ luɔt kä ji̱ di̱t ni your really name. But ciötdɛ mɛ cuali Nuäär kɛ jɛ riɔr a life du. Kä kɛ yɛn dan dee a life biɛn riɔr tu. Ŋuan nɛy. Mi ci car inɔ kɔ kɔn dan di dee ciötdɛ mɛ tëkda riɔrɔ a bakɛ li̱w kɛ jɛ. Mi ŋuan yɛn, what can we do? Mi jɛn ciötdɛ mɛ nak kɛ kɔn. Let us unite ourselves. Canɛ tekɛ unity kam ni kɔn. Kɛ ciötdɛ mɛ thil lɛ gua̱a̱ ba yɛ lany thi̱n. Kuanɛ man ni rɔɔdan. Cä ruacɛ mɛ lat kä bi ku jacɛ la ji̱n. Ɛn mɛn bäkɛ. Canɛ group ni canɛ kɛ create ni cieŋ idan kä social media kɛ ɣöö ɛn ni duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee kɔn tekɛ mi dee kɔn luäk ciɛ man idan kä Africa. Dee kɔn go̱r ku kɔn go̱r through community. Wä kɔn go̱r through mɛnhiku. Ci kɔn ɣɔn ɣɔn nɛ dee kɔn lat mi ci nɔmɔ dee kɔn lat. Of course ci kɔn kɛ kua̱r kɔn ti te wi̱c. But kua̱r kɔn tëëkɛ nɛy ti ci kɛn kɛ dee wä luäŋ kɛ cuɔp. Ti tekɛ community ti kɔ̱kiɛn. Kua̱r kɔn bä tëëkɛ nɛy ti ci kɛn kɛ dee wä cup. Mi ti kɛn mi kuäär mi tekä Australia. Dɔ̱ŋ dee cu pek kä nɛɛkɛ tin tekä Australia. Mi kuäär mi tekä America dee cu pek kä ji̱ America. Mi kuäär mi tekä Europe dee pek kä kuäär kä ji̱ Europe. Mi mi tekä Canada dee pek inɔ kä ji̱kɛ. But cakɛ group mɛ cakɛ jɛ create. Ɛn ɣöö bɛ gaat kɔn diaal bɛ kɛ cop. Bɛ mɛnh kɔn bä tin go̱o̱l bɛ kɛ cop. Cakɛ rɔɔda kuany as a team. Mi ci nɛy thuɔl ala ɣöö i̱ ji̱n ala ɣöö ɛn Yom Diŋ thuɔl lɔ ni ji̱ Australia kärɔɔdiɛn. Kä ci nɛy pay tuɔɔk ɛ ko̱r ɛ pan. Kɛ kɔn team mi te gua̱a̱th mɔ ni ciaŋ. Kɛ rik ti dɔ̱ŋ ti tiani ti tuɔɔk ti dɔ̱ŋ ci community kɛ dee luäŋ kɛ ɣöö dee kɛ handling. But ci nɛ go̱r ɛnɔnɔ bakɛ kɛ handling. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ala gaat Nuäär ti ci rɔɔdiɛn mat kä social media. Bakɛ rik ti tiani ti dɔ̱ŋ ci community kɛ dee la̱t. Ta̱a̱ kɛ go̱r ɔ bakɛ kɛ handle kɛ unity dan kɔn gaat Nuäär wi̱i̱ni diaal ti kɔn thi̱n, which is his work. Is really work. Ɛn ɛmɔ cäŋ mi dɔ̱ŋ dee kuäär dee tiam kiɛ mi dɔ̱ŋ dee ignore mi dɔ̱ŋ ci kuäär dee luäŋ kɛ lätni. Mi dɔ̱ŋ dee ci tekä program dɛ. Ci nɛ go̱r ɣöö bakɛ jɔw luäŋ kɛ handling kä social media kɔn gaat Nuäär tin ci rɔɔdiɛn mat wi̱i̱ni ti go̱o̱l. Cakɛ group tɔ̱tɔ̱ ca create. Bakɛ raan kuany kä area du gua̱a̱th ti thi̱n a bi mɛnhiku bikɛ wä thol. Ɛn group mɛ mëë ci ko̱r ben cieŋ i̱ cakɛ jɛ nyɔk, cakɛ jɛ nyɔk kueny. Ɛn group mɔ ti kɔn diaal thi̱n. Ti gaat kɔn, ti ŋäth kɔn kɛ ki gaat ti nhɔk Nuäär ɣöö bi Nuääri bikɛ tëk. Ti nɛy ti te kä Jubɛ thi̱n, ti nɛy ti te kä South Sudan tekɛ thi̱n, ti nɛy ti te kä Ethiopia tekɛ thi̱n, ti nɛy ti te kä Australia, America, Canada, Europe. Ɛn ni gua̱a̱th mi ti gaat Nuääri te thi̱n. Mi ŋäth dhɛ ɣöö Nuääri gɔaa kä thilɛ mi bi woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A ram kɛl kä group mɔ. Cakɛ nyuur, cakɛ yo̱w, cakɛ kɛ collect. Cakɛ gaat kɔn, cakɛ kɛ guil duel wal, cakɛ kɛ kok bɛl. Kɛn yo̱w tɔ. Tëë ca collect. A gaat tin te kä social media. A cikɛ la leader ni, cikɛ kuäär, a cikɛ ji̱n kuäär, bi kuäär ben ba̱ny piny, banɛ lät as kɛ kɔn gaat. But nɛy tin lead kɛ, tin ku group mɔ kukɛ lead, a dämanda ni John Jacob, kɛnɛ Musa Geng, kɛ wun Nuäär. Ɛ kɛn nɛy tin ku group mɔ kukɛ lead. Kɔn nɛy tin ku yio̱w lɔ collect thi̱n. Kä täämɛ ci wä cäŋɛ. A ɣän kɛ Nyatar Kɔŋ kɛ Ana. Cakɛ team mɔ, cakɛ jɛ create, cakɛ gaat kɔn, cakɛ kɛ guil kɛ kɛ. But ɛn team mɔ ci nɛ create ala ɣɔn nɛnɛ. Ɛ dɔŋ ɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk. Kä Nathɛr cäŋ ëë kɛ nɛy tɔ̱ dee guil tɔ̱. Ɛ duŋ gan kɔn diaal. Kɛ ɣöö ni gan mi tekɛ riɛk. Ce̱tkɛ riɛk ko̱r. Ci riɛk kä ɣöö mi ci wä tekɛ riɛk gua̱a̱r mi ci te thi̱n ni ba wä ji̱ wä luäk kɛ jɛ. Ɛ riɛk ɛn ci kɔn jek thɔŋ mi tëëkɛ gan mi ci kɛn li̱th. Kä tëëkɛ buɔ̱t. Kiɛ cɛ wä duel wal kä dɔ̱ŋ kanɛ ni guil. Ɛ family members ɛ kiɛ community in general. Bakɛ jɛ guil. Ciɛ mëë ca lät kä gaat Nathɛr. An walɛ ci kɔn nyɔk ɛ tekɛ problem kä gaat Mayɔm. Cakɛ nyɔk ɛ bä nhial. Kɛ ɣöö bä nɛy community ben jiök kiɛ mën kɔ tëë caŋ i̱. Ɛn ɣöö ci gaat kɔn cikɛ tekɛ riɛk kä area mɛ ce̱tkɛ Mayɔm. Ci my team cɛ ben nhial imɛndan kɛ run waŋ. Cɛ ruac thi̱n bä. Team min jäl kɛ Nyatɛr, kɛ Nyacol, kɛ Nyaruɔt. Team ɛmɔ ɛ team Canada. Kɛ nɛy ti lät nɛy kɛɛl. Mi te mi ci nɛy guic ɛn ɣöö nɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö dee rialikä kiɛ dee luäk kiɛ emergency. Go̱o̱rɛ attention dan. Cikɛ bä nhial mi nan kɛ run waŋ. Bak ɣöö bä jɛ nyɔk ɛ ben second. Ɛn ɣöö yes. Gaat kɔn cikɛ te riɛk kä Mayɔm. Go̱r kɔn ɣöö banɛ kɛ luäk. And another thing around, ala ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci group bä ci kɛn ɛ lɛp kɛ kui̱diɛn kɛn gaat Mayɔm. Even I'm part of it. Kä Melbourne guamɛ. I support that team. Nhɔakä mɛ lät kɛnɛ. Cɛ rɛ mɛ cɛ tuɔɔk cɛ ŋɛ kä Nathɛr. Many group cikɛ bä nhial. Kɛ te mi ci cop kɛ mi kɛn cop. Which is good. Mi cɛ tuɔɔk bä kä gaat Mayɔm ɛ walɛ. It doesn't matter how many people ti ci rɔɔdiɛn jiɛc. Kɛ ɣöö bikɛ lat mi cɛ nɔmɔ bi kɛn ɛ lat. Along they're doing the same thing. Group kɛl ɛmɔ jɛn cä ŋa̱cä ta̱thi̱n, I'm part of it kä Melbourne guamɛ mi latkɛ. And I'm not gonna mention the person name. I̱ ŋa. But ŋa̱cä jɛ ɣöö ram kɛl mi lät fundraising kɛ kui̱ Gaan Mayɔm. Mi ca ben nyɔk a lar guamɛ, but team dä is already ci kɛn a create ni wän, and we already got the message. Kä duunda ɛ duŋ nɛɛni diaal ɛ cäŋ ɛ jɛn kuäär community bä mi cɛ bä nhial kä ɣöö thol ɛ yio̱w bä. We are not against that person. Kä cɛ bi against kɔ. Kɛ ɣöö kɔn thol nɛɛni nɛɛkɔ wi̱i̱ni kɔ diaal. Cɛ rɔ kuäär a kɛ nɛt ɛ dɔ̱ŋ cɛ dee ben ɛ bɛ ben jiök iŋun jiök kui̱c ɛmɛ kä dɔ̱ŋ nanɛ. But mi ɣän members kä ci ɣän kuäär kä cien wecdɛ wä thol kä ɣän kuäär. So ba dhil ba mɛnh kä ba jiök nyamɔ ramɔ wa jiök kä määdä. You know. Mi ci kuäär community cɛ ram mi dee wä luäŋ kɛ jek kä ca wä no̱o̱ŋ. Ŋot ɛ kuäär benefit ni kɔn kɔn diaal kɔn ɛ ti kɛ wä ni kɛn gua̱a̱k kɛl. Min go̱o̱r kɔn ɛ ɛn wä nɛnɛ banɛ luäk banɛ jɛ naŋ thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö kɔn gaat Nuääri la̱tdan ɛ kɛl mi tëë mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran. Gɔaa ɣöö ji̱n bi dhil bɛ nhial ci kɔn kɛl ci kɔn ɛ bi guec ram kɛl i̱ ram mɔ i̱ jɛn diaal bä nhial i̱ ciaŋ ɛ nöö. Latdɛ bi bɛ latdɛ jɛ latdɛ bɛ latdɛ ɛn ni raan tëëkɛ role kä community kä ɣöö you can do it. You can do it. Ɛn ni raan tëëkɛ role kä ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ la̱th dhɔran ci ram kɛl. Mi dee a guɛc kɛ community ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r bä nhial kiɛ tëë riɛŋ mi ci ben kɛ duɔ̱ɔ̱p yio̱ni i̱ jɛn bi la̱t ɔ. Kɔn diaal kɛ kɔn la̱t mi ci lat. Bikɔ cɔl bakɛ jɛ bakɛ ben thi̱n. Canɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö ɛn raan. Thilɛ ram mi ca pua̱t kä Facebook kiɛ kä wi̱i̱ nath ɣöö ŋak ji̱n bi lat lat yio̱ni a lät ɔ kiɛ mi tëë riɛk mi ci tuɔɔk dhɔr mɛ bi ji̱n a lät. Go̱r ni jɛ ɣöö nɛnɛ ɛn raan tëëkɛ volume rɛy community kä nɛmɛ kɛ ɣöö ɛn raan dee duɔɔr dee jɛ lat. Kä ba ji̱ support. Ɛn ba nhial kɛ kui̱ gaan kɔn tin tekɛ riɛk kä Mayom. Go̱r kɛn support dan. Cɛ tekɛ nɛy ti tekɛ buɔt ɛlɔ̱ŋ kä mäni ɛn buɔth bä näk kɛ kɛ kä gaat bɛc tëkdiɛn. Ko̱o̱ŋ wal tin ku kɛn kɛ lɛ wä dee kɛ tui̱t kɛ kɛ. Bä kɛn kɛ bä nöŋ rɛy wec mi ti ji̱ taar yɛn ti kɛ thi̱n. Thilɛ ram mi la tuet kɛ thaar jiath ɛ bi tik. Kä gaat kɔn cakɛ näk kɛ cikɛ kual. Nakɛ kɛ kɛ ɣöö go̱rkɛ gua̱th nyuuridiɛn gua̱a̱ nyuur kɛn thi̱n. Tëëkɛ nɛy ti liak rɔ i̱ di̱n i̱ buɔ̱mdiɛn kä buɔ̱mdiɛn kɛ buɔ̱m mi dɔ̱ŋ buɔ̱m mi la buɔ̱m mac mi ci buɔ̱m ti̱ni. Ko̱ ti̱ni. Mi ca gaat kɔn näk kɛ cikɛ kual. Ɛ gaŋ kɛn ni generation dan kiɛ dignity i̱ kiɛ Nuäär. Ma di lɔcdu dɔŋ ji̱ ram ananɔ. Ɛ ɣöö gaat ɛ ti bäkɛ support ce̱tkɛ mɔ ku kɛn wec ku kɛn ɛ support. A wa ram kɛl dee a wec mi di̱i̱t jakä tëk, dee a wec mi di̱i̱t jakä proud kɛ ca̱a̱pkɛ kɛnɛ lätkɛ. Ciɛ mëë ca lät kä kɔn cäŋ ëë ca gua̱n tɛɛr ca jɛ woc gua̱n nyuurädɛ kä ca jɛ näk a näk mi di̱i̱t. I don't think i̱ bɛ ɣɔn i̱ nyɔk i̱ bɛ ɣöö thi̱n. Kä jɛn ɛn ci kɔn county ni kɔn diaal wä jakä ɣɔn ɛn ɛ cikɛ diɛɛr kɛn diaal ala ɣöö ɛn ni raan kä kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö nɛnɛ däk kɛ gaat thuk. Thank you, Martha Jane. I see you sharing. Ɛn ni nɛ gaat kɔn tin te kä Mayom. Näk yɛ nak ji̱ Nathɛr jɛn a wa näk. Mi ca ji̱ Nathɛr näk kä ca kɛ wä nyɔk ɛ näk nyuɔ̱th kɛn kɔn nyuɔ̱th kɛn kɔn kɛn nɛy te kɛl tɔ. Kɛ kɛn ko̱r kɛn ɛ wä ɣer. I̱ nanɛ kɛ nɛy i̱ kä ci kɛn kɔn ci kɛn ɛ accept. Kä ji̱n la du lɛ ŋun tɛmɛ. Nyɔkɛ accept kɛ yio̱o̱ku. Nyɔkɛ accept ɣöö gaat kɔ cakɛ dee näk. Bä gat bä yɛ kök la̱a̱k. Kɛ yio̱w ti yio̱o̱ku ti kuɔ̱r kɔk kɛn duɔ̱ɔ̱r. Tui̱t kɛ raan dee kɛ raan kän. Ɛ la buɔth. La lar jɛ ɛ juey mi leny ni juey juey. Kɛ kuɛ jɛ ɣöö juey kɔɔth ŋu ɛ bɛ ji̱ jakä ɣa̱a̱m bi tɔ̱ɔ̱c. But guɛy jɛ ɣöö buɔth mi ci rɔɔdu pal buɔth. Dee juey dee jɛ kɔɔth dee ji̱ jakä ram mi tet dee ji̱ jakä ram mi lazy dee puɔ̱nydu dee cu ci rɔ dee luäŋ kɛ jiɛc kɛ ŋu kɛ ŋu amäni mi cɛ ko̱r rɔ nik ci rɔ wä thɔl ni kɛ ɣöö nɛnɛ dee li̱eedu dee lät. Cal di ŋäcni Bol Nyayul ɛ li̱eer cal ro̱l. Ca lɛ ro̱l kɛ thok Gaa-jiök ala gua̱a̱ la roc ŋɔak. Ɛ li̱eek kɛ thok Gaa-jaak. Ala mi ci buɔth inɛk. And then you cannot eat anymore. But kuän a ram kɛl rɛy pua̱ny mi jak raan jak ɣöö you survive. Mi cäŋ tëëkɛ juey mi te rɛy pua̱nydu dee yi bath mi ci lɔcdu luɔc mi̱eth ɛlɔ̱ŋ. Mi näk buɔth kɛ kɛn gaat. Can you imagine ɣöö nɛnɛ dee kɛ ko̱r ɛmɔ dee kɛn ɛlɔ̱ŋ? Mi ca yi joc gua̱a̱th nyuuridu mi nɔŋ di ŋul pukdu di lɛc ku toth kɛ jɛ bikɛ roc. My brother, I need your support. Mi ca yi joc gua̱a̱th nyuuridu mi nɔŋ di ŋul pukdu di lɛc ku toth ɛ bi lɛ roc. Kä ca yi joc thi̱n ti dee dɔaar gua̱a̱mi ma dee buɔth dee rɔɔdɛ ma thi̱n. Ɛn gaat kɔn. Ci kɛn tɛɛr ko̱r cuäärä. Tɛɛr kɛn ko̱r wuudä. Mi nyuth nɛy tɔ̱nä kɛ nyuth guic wundä tɔ̱ nyuth kɛn ɣän ɛnɛ gaat kɔ. Mi bum kɛ walɛ cikɛ bum. Ma kä cikɛ kɔn nyuɔth ɣän ɛnɛ bum kɛn. Cikɛ dhɔran gaŋ. Mi cäŋ bɛ wä däk ni na bɛ wä däk ni kɛ. Kä ca dhorkiɛn cakɛ bi nyuɔr baŋ. Ram mi ŋuɔ ko̱r nhiam ram mi ti tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. A ram mi ci rɔɔdɛ thöp. Kä ci gaat kɔn ɛ la̱t. Ci gaat kɔn ɛ la̱t, ɛ mi dee kɔn proud kɛ jɛ kɔn ɛ diaal ɛ te rɛy tëëk kɛ ti. Kɛ ɣöö ɛ run mi wa̱a̱ wä loc jɔk ci min ɛ kɔn a car ɛn ɣöö wa̱a̱ wä loc wi̱c ci bä loc wi̱c, loc wi̱c kɛ ŋi̱c dee tëë nɛy ti cieŋ thi̱n ti ci lɔ rial kä kanɛ lɔ pal jol. Tëëkɛ nɛy ti te thi̱n bi kulɛ loc wi̱c kɛ ŋi̱c jɛ wi̱c ja̱ rial kɛ käni ɛ jɛ ram ɛn ci duɔth gua̱a̱mi ɛ ram mi dee tëkdɛ nhɔk. Kɛ jɛn lɔnɛ kɔr lɔ kuac. Thilɛ wäc mi gɔaa mi ci lät ji̱kɛ. Kɛn wi̱i̱ diaal ti ci na kɔn struggling thi̱n. But tëë nɛy ti ci lɔcdiɛn la̱th ce̱tkɛ kɛn yɛn nɛy ti la Nuääri ci mëë ci yɛn a la̱t kɛ 2013. Cia kuayɛ ti tëë ba̱ny kɛ piny ala run wäli ci kɛn ɣɛɛ ti̱i̱ni ci kɛn kɛ lɔ thiäŋ kɛn nyɔk kɛn jɔk go̱r tɔ̱ gat di ɣöö bi kɛn kɛ näk. Kä min bɛ jɛ ɣöö kɛ kɔn gaat kɔn tin kual a bo̱thkɛ. Kɛ ɣöö nakɛ kɔn kui̱ni diaal ba gat kuec mi jiök. Ba tim mi kuany ba jiök bi bo̱th gatdu bi bo̱th dho̱lun. Ɛn dho̱l ɛmɛ kɛn dho̱l ɛmɛ a kɛn gaatku bikɛ wä rum. Which is nakɛ kɔn kɛ dup ti ŋuan, but I think ci ben ni tam kɔn ɛnɛ. Mi ci gatdu ko̱r kɛ jɛ. Kɛ ko̱r ɛmɛ kɛn kɔn lat kɛ 2013. Kanɛ lat kɛ 2013 nak kɛn ni na nak kɛn ni ran kun ɣöö ba nɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ bi na rom kɛ 2 day bɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi ca ben tɛɛr reality like this. Ce̱tkɛ ko̱r in ca tɛɛr a walɛ mɛ ni thok duël ɔ kɛ ŋak kɛ ŋak kan min tɛɛr like this. Kä jɛn in guɛc jɛ jɛ wä bɛ tekɛ pek. Mi ci gat jɛ ku kɛ jɛ la kɛn. Kɛn ni tin tekɛ mun tin tekɛ cieŋ tin tekɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Ci kɛn ku kɛ jɛ kɛn gaat tiani. Ci kɛn nhɔk in ɣöö bikɛ thuk thi̱n. Ɛn support dan. Ɛn ɣöö mi tëë mi ci kään. Kɔ ci kɔn la gaŋ ni kɛ li̱th. Ci kɛn a lo̱k ɛn ɣöö bikɛ ɣööth kɛ kuakiɛn kɛ wi̱ckiɛn ni bäny kɛn wec. Bäny kɛn nɛy ti gööl. Ci kɛn a lar ɣöö nɛy thuɔ̱kɛ. But mi tëëkɛ nɛy ti ci kään ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. a jɛ la la̱t anɔni. Kɛnɛ ɣöö ŋu bi kɛn ɛ cam. Ɛŋɛni cu dämuɔr mi ca moc kɛ buɔ̱t kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ gaŋ ɛ ciëndan ɛni cu lɛ ignore. Kɛ ca lar ti diaal ti rɛy ti ni kɔn ti bä kɛn kä wä kɛn. Ce̱tkɛ yio̱w käp kɔn kɛ di kɛ käp ɛ tämɛ. Mi ci jek ŋa̱r kɛ di kɛ ŋa̱r bɛ thil mi dɔ̱ŋ di lät kɛ. But mi ci jek käm kɛ raan di life raan di tek di tek raan di gɛr. Ɛ ɣän ni tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t tin cuc tin näk buɔthkɛ. Kɔn nɛy ti na̱n na̱n ti can jɛ lɛ go̱r in duɔ banɛ cuɔ̱ŋ kä ce̱tkɛ mɛn cuŋ kɛ kɔn thɔŋ mi. Thilɛ ram mi ci rɔɔdɛ mɛn thöp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi nhɔk in ɣöö ni ɛn a kua̱l li̱w. Ala lia̱a̱ thilɛ ram nhɔk i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diɛ wä jɛ. Ci ɣän lo̱k kä lia̱a̱ kä lo̱k kä dɔ̱ŋ. Cɛn kɛ nhɔk mi cä kɛ ca la yiëë kä la jiɛk kɛ la go̱o̱r wä bä tɔ̱tɔ̱ jɛ. Because I'm going there kä cɛn ɛ nhɔk in tëk mɔ. Mäni ram tëk ram mi dɔ̱diɛn mi ci tëk. Mi ci nhɔk in ɣöö dee li̱w. But mi ci tëk ci ko̱r ci ŋuk ɛ jɛn ɣöö ci rɔɔdu thöp. Bi ci kuukä kän Kuoth. Mi ci gaat kɔn ɛ lät kä kɔn ɛ mi cɛ nɔmɔ. Gua ɣöö kɔn den kɛ jiök bä ɣöö cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Thank you, Mary. Thank you, Mary. Kuäär Bol Juaar malɛ. Nice to see you. Man Nyakim. Iyɔdi kä. Ti kɔn kɛ meeting. Ɛ jɛn mɔ. Ala ɣän ba ben jiɔkni yɛ gaat kɔn tin te kä Mayɔm. Cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ni kɛ duŋ duël wal kɛn thilɛ gua̱c jɛ kɛn wal bä kɔn ni tin näk kɛ karɛ iwec bä. Ti gɔany kɛ kɛ. It is really hard. Kulɛ gɔaa ni duŋ Nathɛr cieŋ ëëdan ëë ci kɛn a joc rɛy wec kɛn kɛ näk ci kɛn kɛ gak kä guäth ti ci kɛn kɛ gak thi̱n tɛ. And then jäl kɛ rɛy wecdiɛn kɛ jɛ ji̱ la rɛy riɛmdɛ after that ci ko̱r cɛ thuɔ̱k. The same thing. Kä Wulaŋ. Tikɛ rɛy problem ɛ kɛn ɛ tëë ca näk. Mi guic ɛn jom diŋ lɔcdɛ ni mɛ cɛ puɔt. Ala jiök la wädɛ kɛ yɛt kɛ mi cɛ duɔr cɛ bay ɛlɔ̱ŋ. That how I feel right now. That how I feel. Mi ci ɛ jiök 2 day ago, even social media cä rɔɔdɛ woc thi̱n. Kɛ ɣän lo̱k mi latdä kä cien bi luäŋ kä thilɛ guut. La moc ɛ kɛ behavior. My behavior cɛ wä rari, cɛ wä rari. Thank you, Nyawal Daniel. How are you, sweetheart? Bä ji̱ yɔt ikɛ yɔ. La min ci tuɔɔk dhɔran guamɛ. Mi wee thuɔ̱k cɛ rɔ bi nyɔk. Mi wee thuɔ̱k cɛ rɔ bi nyɔk. Kä bia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ni wi̱i̱ kɔn diaal. Thilɛ wec mi ca i̱ dap thi̱n la gan weri cɛ i̱ päl. Kä ni ben i̱ jɛn. Bɛ wä kä ŋaŋni, bɛ wä kä ŋaŋni. Ciötdɛ mɛ mi ken kɔn ɛ kɔn nhɔkni wäni. You need to love this name right now while we are talking. Sarah, I will give you my number when I'm done, sweetheart. Yep. So jɛn ɛmɔ la ɣöö ɣän, my team work. Kiɛ kɔn nɛy tin te kä group. Nyimandan ni Nyatɛr, Nyatɛr Kɔŋ, Nyatɛr Nyibunyni, nɛ a cɔl inɔ. Tëë Canada. Ram kɛl, mi my team leader, mi lät nɛy kɛl guamɛ, ɛ team kä Canada. Mi ji̱ ram mi te kä Canada, bi yio̱o̱ku bikɛ kam Nyatɛr, ce̱tkɛ mëë ci kɔn ɛ la̱t cieŋ idan. Bi yio̱o̱ku bikɛ kam Nyatɛr kä Canada. Mi ti kä Australia, bi yio̱o̱ku Bikɛ ka̱mä. Inɔ ta̱a̱ kä ta̱a̱ gua̱a̱mɛ. Ji̱ Australia ŋäc kɛn my pay ID number. Anytime dee jiök bä thank you ji̱ wecda. Ko anytime mi ca cɛ ruac kä social media la jiäkä ni yio̱w ci yɛn kɛ transfer. But I know when ɛn we struggling ci kɔn yio̱w ci kɔn kɛ thul along like ca kɛ thul through family, ca kɛ thul through county, ca kɛ lɛl kɛ anywhere like di ram kɛl jiäk cɛ yuɔr kɛ like diec. You know, but we are not doing the wrong thing. We are doing the right thing. Because the ram mɔ mi ken yɛ moc kɛ yio̱w. Ram mi thul mi ken yɛ moc yio̱w bɛ ji̱ guic bä wä nɛnɛ dɔ̱ŋ you are not supporting. But jɛn wä bikɛ da̱a̱k, bikɛ da̱a̱k, eh? Bikɛ da̱a̱k. Tëëkɛ ciek dämaar mi a gua̱mɛni, cɔalɛ Thara Nyakɛcä. Ala thɔɔlɛ kɛ yio̱w kɛ dhɔra. Ɛ yɔ ca jäk bɛ ca moc yio̱w. Bɛ moc yio̱w. Thim yio̱w ti thɔlä bɛ gua̱mɛ. La every day guäl ni ni kɛ Nyakɛ i̱ ŋun yio̱w. Go̱rɛ yio̱w nɛ, ɔ yom diŋ go̱r nɛ yio̱w nɛ. Dɛ, like that. Yio̱w thuɔp kɛ ni kɛ cɛn ŋäc ɣöö naŋ yio̱w kä wala naŋ ni yio̱w kɛ. Because she's a kuäär kä community diɛn gua lɛl ji̱ thi̱n. Kä nɛy di cɔal i̱ Ciɛ Wa Luaak. Bɛ thuɔl kui̱c mɛ bɛ thuɔl yat jɛ kä go̱r yio̱w Nyakɛcä. Ni mɛ yɛ thuɔk kɛ go̱r yio̱w yom diŋ. Ca nyɔl lɛl go̱r yio̱w, go̱r yio̱w. Ɛn mi cä kä wä kua calculate Nyakɛ i̱ moc jɛ duɔ̱p bɛ thuɔk di te cɛn mi naŋ ni yio̱w wal naŋ ni yio̱w kä. Ala ɛ cärɛ mi ɛ cut cuɔ̱ɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r mi guic ji̱ jɛ yio̱w gua̱ny ni kɛn, gua̱ny ni kɛn. Kä nɔmɔ jɛ lat ɛn bi kɔn ɛ lɛl community dan because thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi bä wä jek mi bä wä thol kä Nyakɛ thilɛ ram mi dɔ̱diɛn do̱ŋ mi bä wä jek mi ciɛ kɛn kɔn. Ɛ jɛn wä banɛ jɛ dhil lat like this. Gaat kɔn ci kɛn dee li̱w mi cikɛ kok Ruth kɛ cak. Cɛ rɛ wä Ruth kɛn cak mi tëëk kä ci mandan kä Africa mashallah. Ci dee kɛn ko̱r ɛmɛ tɛɛr ɛ gɔaa. Ko̱r mi tɛɛr mi thil mac thil i̱ dɛy näk buɔth i̱ yɔ ca i̱ wä ber bä thilɛ wäl thilɛ bandage mi dee buɔt kulɛ lɛl kɛ jɛ. Ŋäc yɛn ɛ a tam ɛ tekɛ thi̱n. Ɛ yi̱n bikɛ luäk ɛ ji̱ ram mɛ mi ti nyuur ɛ guam. Thank you, Thara, guys. Thank you, sweetheart, for your hard work. Bä la̱rä ji̱ tɛ lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. You work so hard. I understand. Yɛn ɛ nyimandan ni nyɛ pak. Ta̱a̱ kä group dun bä. I understand. Oh, the tuec in dɔ̱ŋ ca kɔ la̱thin. Duundɛ ɣöö ci na ŋɔ̱a̱ŋ kɛ mi tuɔɔk dhɔriɛn. Mi tuɔɔk dhɔrun cia ŋɔ̱a̱ŋ cieŋ cɛ yi jiäk. Cɛ rɛmɛ cikɛ rɔɔdiɛn bi bar ɔ bi raar rɔɔdɛ thop ɛ ken ɛ macdɛ yɔ̱t. Ci rɔɔdu bi thop lak macdɛ yɔ̱t cäŋ bɛ ji̱ lɛ wä näk thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö ɛn raan a ŋäcɛ ɣöö nɛnɛ mɛ cuc ni dhɔɔl ɔ ti wur. Ɛŋu dee kɛn ɛ cien cuc ɔ? Mi cuc ni raan a ŋäcɛ jɛ, ŋɔɔc jɛ kä ba ji̱ wä näk ɛlɛ. Ɛŋu dee kɛn dee lo̱k ɛ cuc man kä kɛl. Cucni yan gaat muɔɔr kɛ ŋi̱i̱c jɛ lät ni gaat muɔɔr kä dee jɛ thank you nyiri. Dee jɛ thank you nyiri, nyiri America ni pak Wall yɛn ɛ Thara. Kɛ nyiee man kɔn ti kɔ̱kiɛn tin ku yɛ support 24 hour. You know, dee jɛ well done, you doing good job. Ɛn dee my team bä. Kiɛ nɛy tin la contribution a yor piny ni ciaŋ dee jiök thank you. But thank you dee ciɛn bi ŋuɛny because ɛ kɛn yɛn ji̱kɛ. I can't tell you thank you. Kun Nhial ɛ jɛn bi jiök thank you ko cia gaatkun cia kä päl. Wec Nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛn bi jiök thank you wä. Mi cieŋ cɛ bi ŋa̱c ɛ ŋak kɛn ɛ ŋak. But kun wec Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti te ci rɔ dol ti ɛ kɛn nɛy tin. Kɛ gaat wec ti ce̱tkɛ gaat wec tin tɛɛr kɔ. Ɛ jɛn mɔ ala ɣöö team cakɛ kuany ni nɛy ti cop rɛw. La mi Australia guamɛ. Kɛnɛ Canada ni Nyatɛr. Ka̱n raan ka̱n kuany kä America. Mi ji̱ ram kɛl mi te kä America kä nhɔk jɛ ɣöö nɛnɛ bi involve bä. Kɛ riɛk in ci tuɔɔk guamɛ kä gaat kɔn. Kä Mayom kɛnɛ Wulaŋ County. Di jiök ɣöö nɛnɛ di ciötdu bä di ŋun di ji̱ ɣaat kä group. Kɛ ɣöö di America. Kä friend ni kɔn kɛnɛ friend ni ku di kɛ nyɔk thuɔl. Jɛ ruac ɛn ca la̱t dee team mindan ɛ ɣöö kɛn ɛ ram a la third mi te kä America kɛn ɛ luäŋ kɛ ɣöö bi nɛ jek kɛ ro̱l kɔn la raan kɔn a ruac kɛ raan. Bi kulɛ wä, yes, I'm available i̱ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ kiɛ bä lät kɛɛl kɛ yɛ. Kɛn ɛ raan jek ɛn in kä America. Mi ji̱ ram mi nhɔk jɛ ɣöö nɛnɛ bi lät kɛ team. Please, you are highly welcome. Mi ci wä luäŋ kɛ target kä prayer ni ku. Gua wä banɛ cuɔ̱ŋ kɛ gaat kɔn kä Wulaŋ County kɛnɛ Mayom. Cuc kɛn ni kɛ cuɔc in cuɔc. Ram kɛl mi tekɛ kɛ kɛɛl guami is here with us. Mi ku kɔn information ni jek mi cɛ kɛ latdɔ, really is hurting us along. Mama Nyakumɛ, ram kɛl mi la ran group guamɔ, ɛmɛni Nyajiny, ram kɛl, ɛmɛni Nyarik. Mɛ kuan Malual ŋuanɛ, we are a lot. Kɛn kɔn gaat Nuɛri diaal, mɛni kuar kɔn ka thin bɔnɛ. Ɛn gaat kɔn kɛ kɔn tin ci duɔth tek kɛ kɔn bikɛ luɔk ti. Kɛ ŋäc yɛn ɛ buɔt mi cɛ ŋuɔth kä thilɛ wäl. Jiäkɛ dee ran nyɔk naŋ li̱th kä cɛ kään kä ɣöö bɛ li̱w kä ɣöö ca kam kɔn. Ɛ cɛ bä ruac kɔn ni ta̱a̱ kɛ buɔt ku kɔn lɔ thɔl i̱ jɛ. Very disappointed. Kɔn i̱ di la bä ti bä nɛ yio̱w ben thiec. Ci thap thap ɛ jɛn ɣöö ci raan luäŋ kɛ län kä ruaadɛ. I can't do it by myself without you. Cɛ rɔ ko̱r ci kɛn dee tɛɛr kɔrɔ without other people. You know? Wa team work kiɛ jal kɛɛl. Dee mi di̱i̱t mi dee yɛ gee dee jɛ woc. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Cɛ yɛn ɛ sister ben. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö mi ci kɔn ɛ lät kä gaat Nathɛr cäŋ ɛ canɛ jɛ go̱r in ɣöö banɛ jɛ lät kä gaat Mayɔm. Cu rɔɔdu cot piny i̱ cɛ thieekä ni. Ci min cä la̱r imɛ dan ɣöö cot i̱ cɔal i̱ Nuɛrɛ. Is very important. Mi kucɛ ignore i̱ ci ji̱n. Ɛn i̱ ca lɛ yom diɛŋ i̱ thilɛ mi naŋ i̱ thi̱n. No, naŋ i̱ ji̱ thi̱n. You need to involve yourself right now while we are talking. Ɛ ɣöö is your business ɛn ciöt ɛmɛ. Is your business. You need to work kä ti di ti ŋuan kɛn di kɛ lat kɛ jɛ. Ɛ jɛ nɔmɔ ɛn ba kɛ ɣöö bä gaat kɔn ben jiök. Gaat Mayɔm. Ki gaat ti tekä social media guamɛ ɣöö gaat kɔn ŋäc kɔn cikɛ tekɛ riɛk. Let us support them. My pay ID ba la nhial guamɔ. Kä dee jiɔ mi ji̱n nyɛ Nuɛri ki wun Nuɛri mi tekä Canada, mi tekä America. Please ci nɛ invite ɔ di lät kɛ kɔ kɛɛl. Di lät kɛ kɔ kɛɛl kɛ gaat Mayɔm kɛnɛ gaat Wulaŋ cikɛ tikɛ kä bad situation right now. They need money. Go̱r kɔn ɔ den kɛ den nɛy ti tekɛ buɔ̱t den kɛ wä guil kiɛ den kɛ naŋ duel wal. In case mɛni mi cam kɔ bä. Jɛn mɔ dee pek thin ɔ. Cien bi wä lɔŋ kɛ tin diaal tin tuɔɔk kɛ. Yeah, la message ni kun bä kɛ lɔ kuɛn ni yɔ. I think I'm done right there. Dee nyɔŋ ni mi tɔt kɛ ma thin kɛ duŋ gatdä Maca. Duŋ gat kä Macar la nɛnɛ nɛy ti ŋuan. Like they still blaming Doctor Riek Machar, Doctor Riek Machar. Ciɛ ma riɛk mi ci na ben thin ciɛ nɛmɛ. You don't need to blame. Ala kɛ cieŋ in a ram ɛ tok jɛ. Who started? Mi wuna kɛ reality. Why this is happen? Mëë tuɔɔk ruac mi cɛ nɛ mëë tuɔɔk ruac ki ɣöö nɛ tëëkɛ decni ti ca kuany ti wa ba wä gɛr. Ca cu lo̱k ɛ gaat Nathɛr. Who lead the army ki decni? Kä ŋa̱ni te lead kɛ ɣöö dee kɛ wä wi̱c. Who start the war? Ɛŋa kucɛ i start? So duɔ̱ɔ̱r cäŋ cɛ wä nuɛɛnɛ cɛ ku wä ni guäthni kɛ cɛ ku wä ni guäthni ti jiäk. But la tëëkɛ tam kä bi wä luny jɔk ɛ who started? Bi wä ca̱r kɛ kui̱dɛ. I know that ɛn wä nɛnɛ kɔn ti kɔn kɛ ko̱r mi ti nhiamdan ni wä nɛ la ɣöö i̱ ko̱r December 15 ɛ ci kɔn yiëëth ni. Okay, wa ɛ duŋ rikä kɛnɛ Salva Kiir. This case, jathin ɛ la ya pal thin cɛ nier. But who start this case again? Dee ŋot ala ɣöö jɛ ruac i̱ thar kä jɛ. Jɛn ko̱r ëëdan bä nɛmɛ ben cause. Kiɛ ɛ mi pay ben. Okay, kä mi ca ku pel ɣöö yɛk ŋa̱ckɛ jɛ 100% ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn ti kɔn kä macakil kɛ, we are not really in peace, but we try. Ɛ ɣöö nɛnɛ, okay, dee ti diaal dee kɛ settle. Even though ti kɛ nyin lɔaacdu ca lat ɣöö canɛ ti diaal lath kä table, canɛ kɛ pɛl.